بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха كيف تعتمر كما اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар ма-дарра Ӏумрат муха дан деза дуьйцуш жайна доьшуш дара вай. Вай соьцучера кхидӀа. كيف تؤدي مناسك العمرة, и Ӏумрат белхаш муха дан деза? Кхул хьалха жайнан юьртахь кхо вайна цу Ӏумратан хьукма а довзийти, тӀаккха зудчун къаьсттина сов болу бехкам а бовзийти, и Ӏумрат дан яла цунна лиъча. ТӀаккха цу Ӏумрате воьдуш хьан хила там болуш долу нияташ, цу Ӏумратан хан, цу Ӏумратехь ахь дукха йича суннатехь дика долу Ӏамалш, цу Ӏумратан гӀиллакхаш, иштта и белхаш довзийти цо. ХӀинца довзуьйтун дерг цу Ӏумрате воьдучунна уггар хьалхара коьрта дерг ду-кх. И кхидерш коьрта далахь а, хӀинца и ша Ӏумрат цкъа нийса муха дан деза, и кхин йолу Ӏамалш цо яхь а ца яхь а, кхидерг цо лардахь а ца дахь а, нийса Ӏумрат суннатехь, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ма-дарра и муха дан деза, и довзуьйтур ду-кх цо хӀинца кхидӀа. ТӀаккха кхуза кхо довзуьйтучу хенахь, хӀора хӀуманна бух хьадисехь иштта аьлла бохуш схьадалош цу кепара хир дац, хӀунда аьлча цу кепара деш хилча дукха дахлур долун дела, деккъа къамел ду дукха хьолахь схьадалийнарг, цхьаъ, шиъ, кхоъ аьлла, уьш дагардеш, дуьххьара хӀара дан деза, цул тӀаьхьа хӀара, цул тӀаьхьа кхин аьлла, иштта охьадаздина кхо. Доцца атта кхета, атта хилийта. ТӀаккха хьалхара, уггар хьалхара дерг: تطهر في بيتك طهورا كاملا, хьайн чохь цӀанло хьо кхоччуш лийчарца, ламаз эцарца, хьайн чохь цӀанло хьо, مع تقليم الأظفار, хьайн маӀар хадош, وحلق شعر الشارب, мекх дӀа а дош, и дӀадашар аьлча, мекх хьокъехь иза нийса дац, мекх боьрша стагана дӀадаша мегаш дац, иза мелхо Ӏеламнаха маж дӀаяшар санна лору. Амма кхул тӀаьхьа догӀуш долчун царна тидам ца хилла, и хьалха дӀадашар аьлла, и дош лелийначух тера ду шайхо. Делахь мекх лоргуш ду. Хьайн мекх ларгарца, والعانة ونتف الإبط, тӀеман гело бехке меттиг дӀаяшарца, цӀанъярца. Иштта цӀано йо ахь дуьххьара. Цул тӀаьхьа шолгӀа اغتسل, луьйчу-кх хьо. اغتسل, лийча, والبس ملابس الإحرام, цу ихьрам бедарш уьш тӀейоха, قبل ركوبك الطائرة, оцу кеман тӀе хьо хаале хьалха, إن كنت ستمر على الميقات, нагахь хьо цу кеман тӀехь волуш, и ихьрам дехка дезаш йолчу меттиган хьо тӀехвер волуш валахь, وأنت فيها, хьо цу кеманахь волуш. ХӀара цкъа хьалхара лийчар аьлча, и лийчар суннат ду, ламаз юкъара дисина йолчу зудчунна а цхьаьна, и ламаз дан дезаш я мегаш йоцуш хан цуьнан елахь а, тӀаккха луьйчур ю-кх иза, иза а цхьаьна. И цхьаъ ду, шолгӀа и ихьрам бедарш тӀейоха бохучух дерг, иза божаршна бен дац. Зударша вуьшта шен цӀахь а шен ларло дезаш долу я хила дезаш долчу кепехь долу хьиджаб дуй, оцу хьиджабаца, оцу шен духарца хир ю зуда. ТӀаккха вуьшта и цуьнан шен цӀахь долуш, и духар лардан дезаш долу бехкамаш царна хилча бен шен цӀахь а мегаш дацара цунна иза, цига яхча иза ду-кх цунна иза. Хилахь цигахь цунна иза нийса ца хилча, къа доккхох хилар хир ду, хилахь аьлчи и долуш дерг ду, хӀунда аьлча муьлхха еза хан чохь я езачу меттехь ахь латийна долуш долу къа, иза еза меттехь доцуш, я еза хан чохь доцуш латийначул а доккхох хуьлуш долун дела. Ткъа хьиджаб, и зударийн духар чекх ца гуш, тӀелетта йоцуш, тӀе бӀаьрг хӀуттуш, иштта ца хилар, и вайн девзаш долу, цу шен бехкамашца хила дезаш ду и духар. Ткъа и ихьрам духар тӀедугӀуш верг, иза боьрша стаг ву. Зударша шен вуьшта, вай ма-аллара, шен долуш долу духарца хир ю, ткъа и кӀай бедарш, и ши шаршо тӀехьарчаяр, иза божаршна бен дац. Ткъа кхузахь кхо дуьйцуш долу хьал мелла а вай цӀера, масала, Ӏумрат дан воьдучунна догӀуш доцуш, я дича цхьа нах кхетар боцуш, я тамашийна хир долуш, я оьхьаза хир доцуш йолу кеп ю. Цундела хӀара хӀокху кепара дан деза бохург дац, хӀокхо кхуза дуьйцург хьайна атталлина аьлла кеп ю кхузахь юьйцуш ерг. Хьо кеманахь цу меттиган тӀехь волуш валахь, ихьрам дехка дезаш меттиган тӀехь вер волуш кеманахь валахь, масала, цу Макке кхаччалц дӀавоьдуш валахь хьо кеманахь, тӀаккха цу тӀехь хьуна и хала хир долун дела, хьайн тӀедоьхна кийча йолуш ара а ваьлла, юха цу метте кхаьчча хаам бочух тера ду, цу тӀехь хьайн хаам бича, и хьайн лаббайк аьлла дӀаволавелчхьана, оццехь хьайн ният долуша, хьайн ихьрам дихкинарг хуьлу хьо. Цу атталлина, цу тӀехь хьан лийча аьтто хир бац, я тӀеюха а хала хир ду, дерриге адам ша-ша цхьацца дехьа долуш, тӀеюхар, цундела цу атталлина бохуш ду. Ткъа вай цӀера, масала, я кхечхьанара гӀолчара воьдучу хенахь, хьайн чоьхьа ихьрам дихкина, и кӀай дохар тӀе а доьхна, ара а ваьлла, нахана юкъа дӀавоьдуш, чӀогӀа вайна юкъахьа цхьа хаза хир доцуш долу хӀума ду иза. Цундела иштта дерг дийр дац, и хьайна хала хилахь, муха хилахь, цо хьайн кеманахь дийр ду-кх. А вуьшта аьлча дукха хьолахь, суна хетарехь, цига дӀавоьдуш верг хуьлу моьттуш вац цо нийса цига дӀакхаччалц, Макки чу дӀакхаччалц дӀавоьдуш верг. Верриге а ца Джидди воьдий, Мадинати воьдий, цигара дӀа кхидӀа, цӀерпоштан тӀехь я автобус тӀехь иштта дӀабоьлху. Ткъа иштта дӀабоьлхучарна бохуш дац хӀокхуза бохуш дерг а. Хьайн цигахь, хьайн Джиддера я Мадинатера хьайн кхидӀа воьдучу хенахь, цига и ихьрам дехка дезаш. Хьо муьлххачу агӀор цу Макки чу воьдуш валахь а, хӀора агӀонца шен билгалъяьккхина меттиг ю, цу меттигал хьо тӀехвала йиш йоцуш, цу меттигал хьуна тӀехвала хьарам долуш, ихьрам дихкина бен. Цундела аса меттигахь совца а совций, лахара барам совцуш ца хилча а хаам хьала вахьа бийр бу. ТӀаккха цигахь хьайн совца дукха хьолахь, я дукха хьолахь аьлча, даиман совца моьттуш ву со. Цига хьайн совцича лийча аьтто хир бу, хьайн лийча а лийчина, хьайн ихьрам тӀедуха-кх ахь цигахь. Аса меттигал тӀехвала йиш яц-кх. ХӀокху луьйчу хенахь, я хӀокху хӀара лийчина ваьлча, бакъо ю хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума хьакхар, хьайн цу ихьраман тӀе ца хьокхуш. Ихьраман тӀе ца хьокхуш, дегӀа тӀе, куьйга тӀе хуьлийла, я кхин мичахьана хуьлийла, хьайн луъчий мажа тӀе хьакхахь, я хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума хьакхар, иза мегаш ду. ХӀунда аьлча, хӀинца тӀехь вайна юха билгалдер ду, ихьрам дихкина волчу хенахь, хьуна иза мегаш ца хилар, хьарам болх хилар, я хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума хьакхар. Ткъа хӀинца ихьрам дехкале хьалха ву хьо, дехка цуьнан цӀано еш луьйчу ву-кх хьо. Хьо лийчина ваьлча, хьайн дегӀа тӀе, хьайн лаахь алсама хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума хьаькхна, тӀаккха хьайн ихьрам тӀе а доьхна, кечлур ву-кх хьо. ТӀаккха цу бедар тӀе а ца хьокхуш, цу ихьрам доьхкуш бедар тӀе а ца хьокхуш. Ткъа хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума, иза и хьакхар, иза божаршна бен дац, зударшна иза хьарам ду. И цигахь ца хилча, шен цӀахь йолчу хенахь хаза хьожа йогӀу хӀума хьаькхна араялар цунна и хьарам ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа и ихьрам дехкар тӀаккха, цкъа цул тӀаьхьа довлий. Ихьрам дехкар иза ламазан тӀехь, ламаз динчул тӀехь хилийтара, иза дика ду. Ламаз динчул тӀехь. Ткъа, масала, иза хьан карахь ца нисло, фарз ламазал тӀехь нисдалийтар. Хьо цу метте кхаьчча хенахь, ихьрам доьхкучу метте, цу меттехь соьвча, фарз ламазан хан ялахьа, хьайн лийча а лийчина, я фарз ламаз дина, цул тӀаьхьа хьайн лийча а лийчина, хьайн хаза хьожа йогӀу хӀума хьаькхна, ихьрам доьхкур ду-кх ахь. Ткъа фарз ламазан хан яцахьа, тӀаккха духьа ламаз хан ялахь, духьа дер ахь, я цхьана ламаза хан яцахьа, хьайн ламаз эца а эцна, ламаз эцаран суннат дер ахь, иштта и ламаз динчул тӀехь ихьрам тӀедухар бохуш дерг дуй, и цул тӀехь хилийтара, иза ду суннатехь. Амма цу ихьраман къаьсттина ламаз дар, иза суннатехь цхьа а бух болуш дац. Цу тайпа дерг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина дац. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа: «إذا ركبت الطائرة أو الباخرة». Хьо кеман тӀе хиъча, я аца цӀера кеман тӀе хиъча, «كبر ثلاثا», кхузза «Аллаху акбар» олийла ахь, «ثم قل», цул тӀаьхьа олийла ахь, «دعاء السفر», и новкъахочо деш долу доӀа. «سبحان الذي سخر لنا هذا», цӀена ву-кх иза, хӀара тхуна муьтӀахь дина волу, «وما كنا له مقرنين», тхо дацара-кх цуьнан ницкъ кхочур болуш, «وإنا إلى ربنا لمنقلبون», тхо ду-кх цу Деле доьрзур долуш. «اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا», я АллахӀ, доьху оха хьоьга хӀокху тхан новкъахь, «البر والتقوى», дика дерг а, Делах кхерар а, «ومن العمل ما ترضى», оха йийр йолчу Ӏамалех хьо реза верг а. «اللهم هون علينا سفرنا هذا», я АллахӀ, хӀара тхан некъ тхуна атта бе ахь, «واطو عنا بعده», цуьнан генал тхуна атта е ахь. «اللهم أنت الصاحب في السفر», я АллахӀ, хьо ву-кх кху новкъахь тхуна гӀоьнча, «والخليفة في الأهل», тхан цӀахь бисина болчу охӀлуне хьожун верг. «اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر», я АллахӀ, со ларло-кх хьоьца цу новкъан халонах, «وكآبة المنظر», гӀайгӀане дуьгур долчу суьртах, «وسوء المنقلب», я сингаттаме дийр долчу, я сингаттаме хир долчун тхо юха тӀекхачарх, «في المال والأهل», тхан даьхни хьокъехь, я тхан доьзал хьокъехь аьлла, хӀара доӀа дар. ХӀара доӀа деккъа цу Ӏумрате воьдуш вара аьлла деш долу доӀа дац, хӀара хьо муьлхха а цхьана новкъа волчу хенахь деш долу доӀа ду-кх. Иштта кху тӀе жимма кхечу кепаш, кхидолу хьадисашкахь дерг а вовшах тоьхча, жимма алсамо сов йолу кхуьнан кепа, делахь кху кхуза далийна йолу кепа хӀара доцца дерг ду-кх. Вуьшта хьо новкъа волуш, я цхьана хӀуманна тӀе хуучуш, ахь деш лелош долу доӀа дуй суннатехь долуш дерг и хилчахьана, хӀара доцург кхуьнан тӀе, масала, кхин хьайн кхиниг а далахьа, и дерриге цхьаьна лелор ду-кх, масала, хьо я цу кеман, я кхин муьлхха тӀехуучу хӀуман тӀехуучу хенахь, машен ялахь, хӀун я, хьо тӀехуучу хенахьа, дуьххьара «Бисмиллах, бисмиллах, бисмиллах» кхуза алар, цул тӀаьхьа хьо тӀехиъна дӀанисвелча «Алхьамдулиллах» алар, цул тӀаьхьа кхуза, кхузахь ма-аллара, «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» алар. ТӀаккха кхуза ма-дарра «Субханаллази саххара лана хаза ва ма кунна лаху мукъринин ва инна иля раббина ламункъалибун» аьлла, цул тӀаьхьа кхуза «Алхьамдулиллах» аьлла, кхуза «Аллаху акбар» аьлла, кхуза «Субханаллах» аьлла, тӀаккха «Ла илаха илла анта» аьлла, цул тӀаьхьа хӀара доӀа дойла ахь, я кху тӀе кхин хьадисехь деана долу кхин цхьа доӀа, масала, иза а дойла ахь. Цунах дерг хьо кхул хьалха, масала, ахь дахь: «Субханака инни къад заламту нафси, фагъфир ли, фа иннаху ла ягъфиру зунуба илла ант», аьлла. И доӀа, цул тӀаьхьа кхуза вай далийна долу хӀара доӀа. Уьш дерриге гӀушах тоьхча дара. Делахь церах доцца цхьа хьайн лелош дерг далахь, я кхуза далийнарг далахь, и дича кхачо хир ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа диъолгӀа: «Иза хьазайтал микъата», цу и ихьрам доьхкуш йолу, билгалъяьккхина йолчу цу меттиге хьо цига кхаьчча, цига дӀанисвелча, кеманахь воьдуш хуьлийла хьо, я цӀерпошт, я автобус, я кхин муха кепар, башхалла яц, кхул тӀаккха ахь олийла: «Лаббайк Аллахумма Ӏумратан», я АллахӀ, Ӏумрат деш хьуна хьалха, хьуна муьтӀахь ву-кх со аьлла. Ац микъате, ац метте кхаьчча, ихьрам доьхкуш йолчу метте кхаьчча, хӀинца кхузахь кхо дӀавуллуш аьлларг хьайн чохь и духар тӀе а дохий аьлла элира, кху кепара дерг вай билгал ма даккхара, вайн юкъахь хьайн лела хало хир ду, я цу Макка кхаччалц дӀабоьлхуш берш хуьлий цхьа, суна хуьлехьа, кӀезиг хир ю цу тайпа йолу рейсаш. ТӀаккха уьш дукха хьолахь, массарна а бохург санна, нислуш дерг, и Джиддера, я Мадинатера, я Риядера цу Макка чу воьдуш нислуш ду-кх. ТӀаккха хьо иштта чу воьдучу хенахьа, хьуна новкъахьа хьо муьлхха хӀуманна тӀехь водахь, иза и ихьрам дехка дезачу меттехь соцур ю, цигахьа ахьа хьайн лийча а лийчина, хаза хьожа йогӀу хӀума хьаькхна хьайн дегӀа тӀе, аса ихьрам доьхку бедар тӀе а ца хьокхуш. Хьайн ихьрам тӀе а дихкина, цул тӀаьхьа «Лаббайк Аллахумма Ӏумратан» эр ду-кх а меттехь. ХӀинца хьо Ӏумрат деш хилар и билгалдоккхуш. Ткъа хӀокхахь цхьа хӀума ду, ихьрам тӀедоьхкучу, тӀедухучу хенахьа, аьтту беллаш гуча а яьккхина тӀедуха дезаш дац иза. Вайн тӀехь, хӀинца жима тӀехь вайн схьадогӀур ду, и аьтту беллаш гучубичахь яккха езаш ю. И дуьххьара тӀедухучу хенахь дуьйна дац иза, аьтту беллаш гучуяккха езаш. Кхин дӀа я хьо и дерриге Ӏумрат дина валлалц гучуяьккхина латто езаш а дац иза. ХӀоцу хӀуманна тӀехьа дуккха а божарша гӀалатло йо. ХӀинца ахьа тӀедухучу хенахь хьайн шиъ беллаш дӀа а къовлуш, тӀедухуш ду хьайн и ихьрам, голал охьа а долуьйтуш. Ткъа и беллаш гучу мичахь йоккхуш ю, тӀехь хьадогӀур ду вайн. ТӀаккха иштта цу метте кхаьчча, ихьрам доьхкуш йолчу метте кхаьчча, «Лаббайк Аллахумма Ӏумратан» аьлла, цу дешнашца хьайн Ӏумрат дехкар дӀадоладо ахь, «Ва лабби рафиӀан савтака битталбияти», тӀаккха и хьайн аз айббина дийр ду-кх ахьа и лаббайк алар, и талбият. Оцунах и лаббайк алара мохь тухуш и бахар, иза суннатехь ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехьа билгал ма-даккхара, мохь тухуш и алар. Амма зудчо мохь тухуш эр дац иза, шена уллехь йолчу зудчунна хезар долчу барамехь бен, кхин сов аз долуьйтуш эр дац зудчо. Ткъа аццула а аз ойбур дац цо, нагахь уллехьа хийра боьрша стаг цунна нислохь. Кхойра царний, масала, автобус чохь, я цӀерпоштан чохь, я кеман чохь хийра боьрша нах бу. Царна юкъахь зудчо шен уллера боьрша стагана хозуьйтуш а дийр дац, шен дагахь матта царний, мотт меттах а боккхуша, амма шен аз хаза ца хозуьйтуш дийр ду и лаббайк алара зудчо. Ткъа цу лаббайк аларан кеппа: «Лаббайк Аллахумма лаббайк». Я АллахӀ, хьуна муьтӀахь хиларх сов муьтӀахь ву-кх со. «Лаббайка ла шарика лака лаббайк». Хьуна муьтӀахь ву-кх со, хьоьца цхьа а накъост ца веш, хьуна муьтӀахь хиларх. «Иннал хьамда ван ниӀмата лака вал мулк». Хастам, хьуна хастам бу-кх, ван ниӀмата лака, и хастама, ниӀмата хьуна ду-кх, вал мулка, паччахьалла, ла шарика лака, хьоьца цхьа а накъост вац-кх аьлла. И ду-кх и лаббайк аларан дешнаш: «Лаббайк Аллахумма лаббайк, лаббайка ла шарика лака лаббайк, иннал хьамда ван ниӀмата лака вал мулк, ла шарика лак», аьлла. ТӀаккха хӀара дешнаша мелла а алсам, аца и ихьрам доьхкучу меттера дӀа, кхидӀа хьайна хьаьжцӀа схьагаллалц, цига дӀакхаччалца мелла а алсам бохур ду и лаббайк. ТӀаккха юккъара вистхиларх я юккъара кӀадвеллехь садаӀарх хӀума дац, амма цхьа хьолаш хийцалучу хенахь, тӀаккха юха ала волуш, мелла а алсам олуш, боьрша наха аз айбош олуш, зударша шайн уллехь зударий бен бацахь, царна вовшийн хозуьйтуш, шен уллечунна хаззал барамехь олуша, алсам бохур ду и лаббайк. Къаьсттина хьал хийцалуш хилла, масала, суьйре йолуш дӀадуьйладеллера, буьйсе тӀе а маьркӀажа хан хили, хӀинца хьо олучера цецвала маьркӀажа хан тӀе ма еъна, хӀинца юха ала волур ву хьо, я Ӏуьйре хили, я цхьана гух хьаладевли, я цхьана гух чудисси, масала, новкъаца иштта хуьлуш болу хийцамаш буй, и хийцамаш массуза юха-юха хьо садоӀуш хиллехьа, юха-юха дӀа а воллуша, алсам бохур ду иза. وحينئذ, тӀаккха, اعلم, хьуна хаийла, أنه قد حرم عليك عدة أشياء, хьуна цхьацца белхаш хьарам хилли, وهي, уьш, محظورات الإحرام, и ихьрам дихкича ахь лардан дезаш долу белхаш, хьуна мегаш доцуш долу белхаш дара уьш. И ихьрам дихкина, لبيك اللهم عمرة аьлла, я АллахӀ, хьуна Ӏумрат дарца, хьуна муьтӀахь ву со аьлла, и дешнаш аьлла, хьо дӀаволавелча, хӀинца лаббайк деш, хьо дӀаволавелча, хӀинца ихьрам ма дихкинехь, хӀинца кхидӀа хьуна хьарам ду, и хьарам дерш лаха далийна кхо. محظورات الإحرام, и цуьнан мегаш доцуш долу ихьрам дихкинчу хенахь цо лардан дезаш долу белхаш, هي, уьш, لبس المخيط, тегна хӀума, олий доккху вай маттахь кхуьнан маьӀна, тегна хӀума тӀейохар аьлла. Кхузахь лууш дерг и маха баьккхина хӀума бохург дац, и дегӀан кепехь тӀейухуш йолу, хӀинца вай лелош йолу коччиг, хаччиг муха ю, я мачиг, иштта и дегӀан кеп хьаоьцуш, цу кепехь йина йолу, дина долуш долу дохар, иза, и тӀедогӀу мегаш дац. И дара и ихьрам, цундела и ши шаршо, цхьа шаршо дегӀан лакхен, важа шаршо дегӀан лахен тӀехьарчош йолу. ДегӀан кеп хьаоьцуш йоцуш, дина дегӀан тӀе ша ма яра шаршо ю кхахь тӀехьарчош. Куьйганна, коганна шен-шен дакъа билгалдаьккхина а доцуш. Иза хьалхара дерг дара, цул тӀаьхьа تغطية الرأس, корта дӀакъовлар. Коьрта пес туьллийла, я лаба туьллийла, я куй туьллийла, я кхин хӀун ю, иштта кхин муьлхха коьрта хӀума тиллар. وضع الطيب, хӀинца хьожа хӀума тоха а мегаш дацара, хьакха а мегаш дацара, зударшна иштта дацара иза, хӀинца боьрша нахана а дац. تقليم الأظفار, я маӀар кхадо, حلق الشعر, чо дӀабаша, чо дӀабаккха цхьана меттера, قتل الصيد, экха де, الجماع, المباشرة, зудчуьнца, хӀусамненаца цхьана кепара марзо эцара, عقد النكاح, мах бара, зуда дола йоккхуш беш болу мах буй иза, الخطبة, я зудчун хан йиллара, зало кховдийна хан йиллара, النقاب والقفازان للمرأة, зудчунна никъаб тиллара, куьйга ши кара дохара. Вуьшта кхийолу хенашкахь зудчо и ши куьг а, юьхь а дӀакъовла езаш ю, яц аьлла, Ӏеламнехан къовсаме долуш долу хаттар ду иза. Цхьаболчу Ӏеламнаха ши куьггий, юьхьий ган мегар ду зудчун аьлла, кхиболчу Ӏеламнаха и ши куьг, юьхь а дӀакъовла дезаш ду цуьнан аьлла. Ткъа и ши куьг, юьхь а дӀакъевлина далахь а, хӀинца и ихьрам дихкинчул тӀаьхьа цу зудчунна хьарам ду, мегаш дац никъаб йохий, ши куьг кара дохий. Амма и бохург дац, цуьнан маьӀна дац, и ши куьг цуьнан хӀинца ган йиш ю, я юьхь цуьнан хӀинца ган йиш ю бохург дац иза. Кхечу кепара дӀакъовлур ду цо, и кара духур дац, я оцу юьхь кепехь тӀеюхуш йолу и никъаб юхур яц цо. Ткъа хӀун дора, Ӏайшата ма-дийццара, пайхамар замангахь зударша хийра боьрша нах юьхь гучуйоккхий шайн дӀаболхара зударий тоба цхьаьна дӀайоллуш шайна. Кхарел хьалха болчу, дуьхьал болчу цхьана агӀор боьрша нах шайна нисбелча, шайн коьрта тӀера йовлакх ду, и юьхьаш тӀехула охьахецара цара. Иштта юьхь довла бой санна хьалхаш охьахецара цара шайн юьхь ца гойтуш. Куьйгаш а шен бух доьхкина ду, гуш дац. И хӀокхахь цуьнан никъаб йоха, каранаш доха мегар дац боху, цуьнан хӀинца и шен вуьшта юьхь къевлина, куьйгаш къевлина лелаш хилахь, хӀинца кхузахь цуьнан уьш гайта йиш ю бохург дац иза. Мелхо а, оцу каранашций, никъабций дӀакъовла йиш яц цуьнан уьш, кхечу кепара дӀакъовлур ю-кх цо и шен юьхьий, ши куьггий. ТӀаккха цул тӀаьхьа пхоьалгӀа дерг: اشغل نفسك بذكر الله, хьо мукъаза хила хьо АллахӀ хьехаварца, وإياك والتزاحم, ларлойла хьо гатто ярх, وإيذاء الآخرين, кхечарна новкъарло ярх, дӀататтарца я юкъ Ӏовдарца, я тӀулг тӀекхача гӀерта, Ӏаж тӀулг тӀекхача гӀерта аьлла, я кхин муьлхха кепара кхечарна новкъарло ярх, кхечарна гатто ярх, къаьсттина дегӀан зоьртала верг ларвала везаш хилар цу хӀуманна. И дегӀан зоьртала волуш волчу Ӏумаре пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, ша оцу Ӏаж тӀулгана тӀекхачар цо хьахийча, ва хьо зоьртала стаг ма ву дегӀан, ахь гӀийлачарна хало йина, новкъарло йина, гатто йина хир ма ю, аьлла. Иштта и цу тайпа делла белхаша, шен уллехь волчун новкъарло ярх, шен уллехь волчун гатто ярх, уьш лардан дезаш дерг дара. Цул тӀаьхьа ялогӀ: لا تتوقف عن التلبية, и лаббайк аларх саца ма социйла хьо, حتى تدخل الحرم, оцу хьараме хьо чу кхаччалц, и хьаьж цӀа долу хьарам ю, цига хьо чу кхаччалца, وتشرع في الطواف, тӀаваф дан дӀаволаваллалц. И тӀаваф дан хьо дӀаволавалале дуьххьара оцу Ӏаж тӀулгана тӀе воьдуш ву хьо, оцу тӀе хьо ваххалца, и лаббайк бохучера саца ма социйла хьо. ТӀаккха хӀокхахь кху Макке чу вахале хьалха юха а лийчар суннат ду. Макке чу кхачале хьалха хьо догахь лийчинера хьо Мадинатера я кхечу хьанал гӀулла вала муха хьо схьавогӀуш хенахь. Делахь хӀинца юха и лийчар калдаккхара, иза суннат ду, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина а ду. Нагахь хьайн аьтто нислахь цхьана лаьцна, Ялахь хьайн Ӏан меттиг хуьлийла хьан лаьцна, я цхьана ламаз оьцучийн чу вахана лийча меттиг хила хуьлийла, муха хаьа хьайна, и нисло хьайн аьтто хилахь, юха а цу Макке чу вахале хьалха цкъа лийчар суннат ду, тӀаккха цу Макке, оцу хьараме чу воьду хьо. ТӀаккха ويستحب عند دخول المسجد الحرام, оцу хьарам чу вахале хьалха, чу воьдучу хенахь, суннат ду хьуна, أن تقول, алар: أعوذ بالله العظيم, со ларло-кх сийлахь волчу АллахӀаца, وبوجهه الكريم, сийлахь йолу цуьнан юьхьаца, وسلطانه القديم, хьалхалера долчу цуьнан паччахьаллица, من الشيطان الرجيم, эккхийна долчу шайтӀанах аьлла. ХӀара до новкъа волуш деш долу доӀа хьокъехь вай ма хьахдарра, муьлхха а хьо маьждиг чу воьдучу хенахь, хӀинца а хьо цӀахь волчу хенахь, хьо маьждиг чу воьдучу хенахь, дар суннат долуш долу, суннатехь долуш долу доӀа дар. Къаьсттина цу хьарам чу воьдучу хенахь аьлла, цигара маьждиг чу воьдучу хенахь аьлла деш дац хӀара, кхин муьлхха маьждиг чу воьдучу хенахь деш дар суннат долуш долу доӀа ду, тӀаккха хьаьжцӀа иза маьждиг ду, цигахь тӀаккха кхин чӀогӀа ду хьуна и суннат масала. ТӀаккха хӀара хьадис Абу Дауд дийцина ду, 466-гӀа лоьмарца. ТӀаккха вай тӀехдевлларг, до новкъахочун доӀа Муслим дийцина дара, новкъа волчу хенахь, хьо кеман тӀе хууш хенахь аьлла вай хьахийна долу доӀа. 1342-гӀа лоьмарца. ТӀаккха лаббайк алар, и Бухари, Муслим дийцина ду, Бухари чохь 5915-гӀа лоьмарца, Муслим чохь 1218-гӀа лоьмарца. Иштта цу кепара далийна а ду иза цу шинне чохь. ТӀаккха и новкъахочун хьокъехь вай важа тӀедалийна дерш, уьш бес-бесара хьадисашкара схьаэцна дара, Муслим чуьра, тӀаккха Абу Дауд чуьра, Муснад Ахьмад чуьра, Тирмизи чуьра. Ткъа хӀара доӀа, и маьждиг чу воьдуш деш долу доӀа, хӀокхунна чаккхе цхьа хӀара лело тӀаьхьахьоьхур волуш, пайде я коьрта хӀума хиларна, и чаккхе хьакхо лаар, кхузахь кхо ша и хьадис ца далийна, амма кху хьадисан чаккхе муха ю аьлча, хӀара дийцинчу хенахь, хӀара хезачу хенахь, Хьайват ибн Шурайхьан, цо Ӏукъбат ибн Муслиман дуьхьал кхийтира ша, цуьнга элира ша боху: «Ахь Ӏабдуллах ибн Ӏамрера, ибн Ӏас, цуьнгара иштта хӀара пайхамар дийцина аьлла, маьждиг чу воьдуш деш долу хӀара доӀа аьлла ма хезна шена», аьлла. ТӀаккха и доӀа цо дӀадешча, вукхо хаьттира, хӀокхул бен кхин дац хьуна хезнарг аьлла. ТӀаккха вукхо дац аьлча, и хьадис дийцина волчо элира кхуьнга: «فإذا قال ذلك», ахь маьждиг чу воьдучу хенахь и доӀа дуй, «أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم» олуш долу и доӀа ахь дича, «قال الشيطان», шайтӀано олу: «حفظ مني سائر اليوم», тахана кхидӀа-м соьх ларве иза аьлла. Тахана кхидӀа соьх ларве иза аьлла. Хьо шайтӀанах ларвеш долу хӀума ду хӀара доӀа ахь маьждиг чу воьдучу хенахь. Тахана диний ахь иза Ӏуьйра ламаз, делкъа ламаз, я кхин муьлхха хенахь хьо маьждиг чу воьдучу хенахь, диний ахь тахана и доӀа. КхидӀа хӀокху денна хьо шайтӀанах ларвеш ву. Иштта доӀа дара иза. ТӀаккха и цу маьждиг чу воьдучу хенахь деш долу доӀанех, и кхечу хьадисашкахь даьхкина долу доӀанаш а, я доӀа а тӀетоха мегар ду кхуьнан. ХӀинца кхул хьалха эр долуш, масала: «بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك», аьлла. Ибн Маджа дийцина ду хӀара, 761-гӀа лоьмарца. Ткъа цу юкъара «والصلاة» бохуш дерг Тирмизис дийцина ду, 314-гӀа лоьмарца. ХӀинца цуьнан кеп ерриге ша цхьаьна аьлча, масала, хьо цига чу воьдучу хенахь, ахь ала мегар дерг: «بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم», аьлла. Иштта эр ду-кх ахь. Ткъа маьӀна цу, вай маьӀна даза долчун цу доӀана: «بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله», АллахӀан цӀарца, салават-салам АллахӀан элчанна хуьлда. «اللهم اغفر لي ذنوبي», я АллахӀ, сан къиношна гечде ахь, «وافتح لي أبواب رحمتك», хьайн къинхетамаллин неӀ дӀаяьлла ахь суна, аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа болу болх: «إذا رأيت الكعبة ارفع يديك». Хьайна и КаӀба, и хьаьжцӀа хьайн бӀаьргашна схьагича, цига хӀинца хьо чоь ваьлча, хьайн ши куьг хьала а айий, «وقل», ахь ала: «اللهم أنت السلام», я АллахӀ, массо а сакхтех цӀена верг ву-кх хьо, «ومنك السلام», массо а сакхтех тхо лардеш верг ву-кх хьо, «فحينا ربنا بالسلام», массо а сакхтех тхо цӀена долуш тӀелаца ахь, алий. ХӀара Ибн Аби Шайбат дийцина ду, 15757-гӀа лоьмарца. Иштта Байхьакъис дийцина, 9216-гӀа лоьмарца. Бух болуш лоруш ду хӀара, делахь а хӀара Ӏумар-Хаттаб аьлла дешнаш цуьнгара деана ду, пайхамар аьлла аьлла деана дац уьш. Пайхамарера деана дешнаш дац, Ӏумар-Хаттаб аьлла дешнаш ду-кх уьш. ТӀаккха цу тӀе а доьгӀна, Ӏелам наха магадо хӀара дешнаша, Алар хьаьжцӀа хьан ма гина, кхин цхьа суннат аьлла, цхьа тӀечӀагӀдина аьлла, тӀе ма чӀагӀдийр дац иза. Цул тӀаьхьа бархӀолгӀа: اضطبع قبل الطواف, хӀинца хьо тӀаваф дан волавалале хьалха хьайн аьтто белш гучуйоккху ахь. ХӀинца хӀокху меттигехь йоккхуш ю и аьтто белш гучу. Ткъа кхин цхьа хӀума, хӀокху хьо хӀинца чу кхаьчча, маьждиг хьурмат ламаз ца до ахь. ХӀунда аьлча и цуьнан хьурмат хьаьжцӀа цигахь цу маьждиг хьурматан долуш дерг, иза ахь тӀаваф дар и лоруш ду. Цундела вуьшта кхечу маьждиг чу дахча ма-дарра, маьждиг хьурмат ламаз ца до, хьо цига чу вахча. Амма и хьайн бӀаьргашна хьагина цига хьо чоьхьа ма ваьллина, маьждиг чоьхьа волуш долу доӀа доьшуш, цул тӀаьхьа и Ӏумар-Хаттаб аьлла долу дешнаш алахь, уьш а аьлла, цига хьо чоьхьа ма ваьллина, дуьххьара ахь дерна дерг хьайн аьтто белш гучуйоккхур ю ахь, хьайн аьтто белш тӀехь ерг, аца хьайн тӀеман буххул яьккхина и белш гучуйоккхур ю, ахь дегӀ гучудоккхур дац цхьаболчу наха ма леладара. Ниса и белш ю аца тӀеман буххулан хьала а озийна дӀайихкина, ниса и белш ю гучуйоккхуш ерг. وإن استطعت, тӀаккха хьайн ницкъ кхачахь, хӀинца аьтто белш гучуяьккхинчул тӀаьхьа, أن تقبل الحجر الأسود, и Ӏаьржа тӀулган барт яккхар, فافعل, и дойла ахь. ХӀинца хьо муьлхха неӀаре цига чоьхьа ваьллехь, хьо дуьххьара гӀур верг, аса Ӏаьржа тӀулг болчу цига тӀе гӀур ву хьо, цига тӀе кхачор валахь, вацахь, цуьнца дӀанислуш, цига дӀахӀуттур ву, хӀунда аьлча хьан го баккхар цигара дӀадоладала дезаш ду. Цига хьо тӀекхаьчча, цуьнан барт хьоьга яккхалохь, цига барт йоккху ахь. وإن لم تستطع, нагахь хьан барт яккха ницкъ ца кхачахь, فاستلمه بيدك, хьайн аьтто куьйгаца цунна тӀе куьг хьокху ахь. ТӀаккха цу куьйгана барт йоккхуш. Ткъа аьтто куьйга я куьйгаца хьо тӀекхочуш вац, амма карахь цхьа Ӏаса елахь, гӀаж елахь, хӀума ю хьоьгахь. И дӀакховдийна тӀеӀотталой хьоьга цуьнан, иза тӀехьаькхна, и хьайн тӀехьаькхина йолчу аса цуьнан буьхьигана цуьнан барт йоккхур ю ахь. وإن لم تستطع, нагахь и дан цуьнан ацул а хьо тӀекхочуш вацахь, فأشر إليه, тӀаккха цуьнан ишар йийр ю ахь куьйгаца, хӀинца ахь ишар йина йолчу куьйган барт йоккхур яц ахь. Цуьнан геннара аьтто куьйгаца ишар йийр ю ахь, وقل عند استلامه, айхьа цу тӀе куьг хьокхуш делахь, я цу тӀе Ӏаса хьокхуш делахь, أو الإشارة إليه, я цуьнан тӀе ишар ечу хенахь, хӀун эр ду ахь? بسم الله والله أكبر эр ду ахь. И بسم الله والله أكبر алара, иза имам Ахьмад дийцина ду, Муснад жайни чохь, 4628-гӀа лоьмарца. ТӀаккха цул тӀаьхьа иссолгӀа: طف سبعة أشواط حول الكعبة. Аца КаӀбана ворхӀ го боккхуш тӀаваф дийр ду ахь тӀаккха. مبتدئا بالحجر الأسود, аца Ӏаьржа тӀулган тӀера дӀадолийна. И хьан дӀаволавалар, и го баккха, Ӏаьржа тӀулган тӀера дуьйна дӀалорур ду. Масала, Ӏаьржа тӀулган хьалхара хьо дӀаволавеллехь, хьо хӀинца цига ма кхаьччинехь Ӏаьржа тӀулган тӀе кхачале, хьо цхьа го чекхбаьлла хир бац, цуьнан хьо дӀаволавеллачу меттиган тӀехваьлла, цу Ӏаьржа тӀулган тӀе кхаьччи бен хьан го чекхбаьлла лоруш бац. И го болабалар аца Ӏаьржа тӀулган тӀера дӀахила безаш бу-кх. ТӀаккха иштта, хӀинца аца Ӏаьржа тӀулган тӀера дӀаволало хьо, хӀинца и цхьана сонехь бу, и сона а йитина, хӀинца аца Ӏаьржа тӀулг болу сон дӀаяьлча, цунна тӀаьхьа йогӀуш йолу сон, цул тӀаьхьа йогӀуш ерг, цул тӀаьхьа йогӀуш йолу кхоалгӀа сон хуьлу хӀинца, хӀинца кхидӀа юха Ӏаьржа тӀулган хьо тӀекхочур волуш йолу. Аца Ӏаьржа тӀулган тӀера хьо дӀаволалучу хенахь, цул хьалхара йолу сон, хьо дӀагӀур волчу агӀо йоцуш хьуна тӀехьа йолу сон юй цу хьаьжцӀан, цунах рукнул ямани олу. Цуьнан хьан ницкъ кхачахь, суннат дерг, цуьнан тӀе барт яккхар. Барт яккхар аьлчи, цу тӀе куьг хьакхар, и суннат ду. Барт яккхар дац, цу тӀе куьг хьакхар, и суннат ду. Амма и куьг хьокхуш цигахь барт йоккхур яц, я Аллаху акбар а эр дац, догахь ма-аллара. Ткъа цу тӀе куьг хьаккхал хьо цунна улле кхаьчна вацахь, хьо генахула тӀехь волуш цунна валахь, тӀаккха куьг ишара а йийр яц цунна. Хьо тӀекхачалуш валахь, куьг хьакхалуш далахь, цу тӀе куьг хьокхур ду ахь, дацахь, тӀаккха ишар ца еш, тӀехвер ву хьо. ТӀаккха: وارمل في الأشواط الثلاثة الأولى منه, и ворхӀ го ахь боккхучу хенахь церах хьалхара болу кхо го, уьш чехка боккхийла ахь. Кхузахь юьйцуш йолу чехкалла, гӀулчанаш улле еш, мелла чехка гӀур волуш. Хьайна уллерчарна, я хьалхарчарна, я тӀаьхьарчарна новкъарло ца еш, нах охьа ца бетташ, цу кепара хьалхарнаш дӀа а тоьттуш, цу кепара хила дезаш дац иза. Хьайн гонахьарчарна, массо а агӀор йолчу хьайн гонахьа болчарна новкъарло ца еш, я царна зе ца деш, хьо воллучу барамехь, вада ца водуш, вада ца водуш, хьо воллучу барамехь чехка гӀур ву хьо, и хьалхара кхо го иштта боккхур бу. ولا يوجد دعاء خاص بكل شوط. Аса хӀора го боккхучу хенахь, цуьнан къаьсттина шен доӀа а дац хьуна. Дуккха лелаш долу нахана юкъара бидӀатчех ду, хьалхара го боккхучу хенахь хӀара доӀа, шолгӀа го боккхучу хенахь важа доӀа, кхоалгӀа го, иштта хӀора гона билгалдаьхна доӀаш. Уьш цхьа суннатехь бух болуш хӀуманаш дац. إلا ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوله, пайхамар олуш хилларг доцург, بين الركنين, аца шина сона юккъахь, اليماني والحجر الأسود, аца Ӏаьржа тӀулгани, и вай хӀинца йийцина йолу ямани олуш йолу сон ю, цу шинна юкъахь олуш хиллера пайхамара, Къуръан чуьра Бакъарат тӀера, 200 хьалхарчу аятера хӀара доӀа: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة», хӀай тхан Дела, дуьнен чохь дика ло ахь тхуна, «وفي الآخرة حسنة», эхартахь дика ло ахь тхуна, «وقنا عذاب النار», тӀаккха оцу жоьжахатин Ӏазапах ларде ахь тхо аьлла. Ткъа хӀара маца деш ду? ХӀинца вай хӀинца аьлла йолу, я тӀе куьг хьокхуш йолу сона ю цуьнан, хӀинца кхул тӀехь ваьлча юха тӀехь йогӀуш йолу сона, я Ӏаьржа тӀулг болу сона ю-кх. И тӀе куьг хьокхуш йолу сонан хьо тӀехь ма ваьллехьа, тӀаккха деш ду кхара доӀа. Вукху хьо Ӏаьржа тӀулг болчу сона хьо тӀекхачале хьалха. ТӀаккха и кхидӀа йолчу хан чохь, хӀинца оцу шинна юкъахьа хӀара доӀа до ахьа, кхидӀа йолчу хан чохь, и хьайн ворхӀ го боккхуш муьлхха го юкъахьа, ахь хӀун ала я хӀун дан деза аьлча, хьайна лаахь Къуръан деша, хьайна хууш долу доций дерш далахь, юкъ-юкъара далахь, аяташ доьшийла ахь дагахь, масала. ТӀаккха я доӀанаш дойла ахь, куьйгаш айбина хила дезаш дац, хьайн маттахь дӀавоьдушехьа, хьайн маттаца доӀанаш дойла ахь, я кхин муьлхха кепара, Аллаху акбар, алхьамдулиллах, ла илаха иллаллах, субханаллах, муьлхха кепара Дела хьехавойла ахь. Иштта цу хӀуманашца мукъаза хир ву, суьрташ дахарций, цхьана беламашций, уллерчаьрца къамел даршций ца хуьлуша, оцу кепара хир ву мукъаза, и кхидӀа долу хьайн тӀаваф дечу юкъахь. Амма вай билгал ма даккхара, къаьсттина цхьа хӀокху кепара хӀара доӀа дан деза, хьалхарчу тӀавафехь, шолгӀачу тӀавафехь аьлла билгалдаьккхина суннатехь деана кхин цхьа а доӀа дацара цу гӀуллакхана. Цул тӀаьхьа 10-гӀа, بعد الانتهاء من الطواف, вай хӀинца билгал ма даккхара, и хьалхара кхо го чехка боккхуш бара, чехка болар царний вада ца водуш. ХӀинца بعد الانتهاء من الطواف, и тӀаваф дина велли-кх хьо, ворхӀ го баьккхина велли-кх хьо, غط كتفك الأيمن, хьайн аьтту белшинца дӀакъовла. ХӀинца кхидӀа догӀу Сафа-Марва лам тӀе дӀасавоьдучу хенахь, кхидӀа иза йиллина юьтуш яц, дӀакъовлуш ю. Хьуна дуккха а нахера гуш долу, цигахь гур долуш долу гӀалатло ду хӀара. Цига дӀа а кхачале дуьйна хьо хьаьжцӀа бӀаьргаш хӀокхучу, хьаьжцӀа каӀба йолчу схьа а кхачале дуьйна хьан гучуяьккхина хуьлу дуккхачеран. И хӀинца и тӀаваф дина ваьллачул тӀаьхьа кхидӀа и дерриге шен хьаьж я Ӏумрат белхаш чекхдовллалца гучуяьккхина латто, и дерриге гӀалат ду. Нийса дерг хӀун ду? Хьо цига дӀавоьдуш, Ӏумрат я цу хьаьж КаӀба долчу, хьо цу керта дӀа ма кхаьччинехьа, хӀинца хьан гучуйоккхуш ю ахь хьайн аьтту белш. ДӀа маца къовлуш ю, и ворхӀ го хьо баьккхина вала ма веллинехьа, хӀинца белш дӀакъовлуш ю. ولا تطبع مرة أخرى, хӀинца кхин и аьтту белш схьайоьсча яц. ولا ترمل, я чехка ца воьду хьо кхин. И чехка болар царний. فلا اضطباع аьлча, чехка ца воьду кхин дац. ولا ترمل فلا اضطباع, и чехка вахар, я и аьтту белш гучуяккхар дац. ولا رمل إلا في هذا الطواف. فلا ترمل فلا اضطباع ولا رمل إلا في هذا الطواف. ХӀокху тӀавафехь бен, и дуьххьара дӀакхаьчча дина долу тӀаваф дарий, аццехь бен дац хьуна и аьтту белш гучуяккхара, я и хьалхара кхо го чехка баккхара, боху цо. ХӀинца и тӀаваф-м хӀокхул тӀаьхьа кхин а дан йиш ма яй хьан, хьайна мел луъу де, амма тӀаваф дечу хенахь аьтту белш гучуяккха дезаш вац хьо, я хьалхара кхо го боккхучу хенахь чехка боларца дан дезаш вац хьо иза. وليس على النساء اضطباع ولا رمل, амма зударшна и белш гучуяккхар, я и болар чехка дара зударшна и дан а дац. И дуьххьара дерг дечу хенахь, я цхьаъ а дечу хенахь зударшна дан а дац. Зударша шайн болар царний дийр ду, и тӀаваф белш шетти гучуйоккхийла дац церан. ТӀаккха цул тӀаьхьа и тӀаваф дина ваьллачул тӀаьхьа, кхуза кхо ца хьахийна, «واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى» бохуш долу аят доьшур ду, Бакъарат сурат чуьра. «واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى». Аша ламазан меттиг лаца шайна цу ИбрахӀиман меттигах аьлла. ТӀаккха цу хьаьжцӀа гонахьа цхьа можа йолуш, момсар санна билгалъяьккхина хӀума, и меттиг ю иза, ИбрахӀиман меттиг лоруш ерг. ХӀинца хӀара аят цкъа багахь, иштта дӀа а дешна хьайн уллерчарна а хезар долчу барамехь, «واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى» аьлла. ХӀара аят дӀа а дешна, тӀаккха 11-гӀа. «ثم صل خلف مقام إبراهيم», цу ИбрахӀиман меттиган тӀехьа ламаз де, «ركعتي الطواف», цу тӀавафан ши ракаӀат аьлла. «واقرأ في الركعة الأولى», хьалхарчу ракаӀатехь доьшур ду ахь, «بسورة الكافرون», Кафирун сурат, «قل يا أيها الكافرون». Хьалхара бисмал деш ваьлча. «وفي الركعة الثانية», шозлагӀа ракаӀатехь доьшур ду ахь, «بسورة الإخلاص», Ихлас сурат, «قل هو الله أحد». «فإن لم تستطع الصلاة خلف مقام إبراهيم», нагахь нах дукха хилла цу ИбрахӀиман меттиган тӀехьа ламаз дар хьан нис ца деллехьа, «فصل في أي مكان من الحرم», цу хьарамехь хьайна луучехь дойла ахь ламаз. Мигаш тхуна кхин миччахь а дича. ТӀаккха цу тӀехьа дар и ламаз аьлча, и ИбрахӀим, и момсар санна и билгалъяьккхина йолчу меттигана, цуьнан дехьа а ваьлла, хӀинца и КаӀбатий, ат хьуний, цу КаӀбатний юкъахь нислур йолуш, и ИбрахӀиман меттиг аьлла йолу билгалъяьккхина меттиг ю иза, иштта цу аса агӀор дехьа а ваьлла дийр ду-кх ахь и ламаз. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца и ламаз динчул тӀаьхьа, тӀаккха юха а хӀокху Ӏаьржа тӀулг болчуьнга юха схьавогӀу хьо, цига, цига барт яккхалохь я тӀе куьг хьакхалохь, и до ахь, Нагахь цу тӀе кхачалуш вац, тӀаккха цига ишар ца йо, кхин хӀума ца до, тӀаккха дӀавоьду хьо. ДӀа мича воьду хьо, 12-гӀа, ثم اشرب من زمزم, и Замзам хи мала воьду хьо, حتى تشبع, хьо вуззалц молу-кх ахь и хи. И малар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьрта тӀе доьттинера-кх и шена. Муха молу ахь иза? بنية الهداية, хӀокху ниятца, الهداية, хьо я нисвар нийса новкъа, والاستقامة, нийса новкъа тӀехь латтавар, والصحة, могушалла, والشفاء من الأمراض, цамгаршах хьайна дарба хилар, ونصرة الإسلام, бусулба дин толар, ونحو ذلك, иштта кхин цу тайпа долу муьлхха хӀуманаш дагалаьцна, цу ниятца молу-кх ахь иза, хӀунда аьлча فماء زمزم لما شرب له, и Замзам хи ахь меллачун ду, пайхамар хьадисехь билгал вайн даьккхина ма-хиллара, ахьа меллачу хӀуман ду иза. Ахьа хӀокху ниятан, бусулба динан гӀо хилар ниятца ахь и мелча, я хьайн цамгаран, цхьа хьайн йолуш йолу цамгар дагалаьцна, цу цамгаран аьлла, цу ниятца ахь и мелча, я хьо нийсонна тӀехь нисвар аьлла, цу ниятца, я хьо нийсонна тӀехь латтавар аьлла, цу ниятца ахь мелча, оцу хӀуман ду хьуна иза. Дала и кхочушдийр ду хьуна хьан, бохург дара иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна иза билгал ма-даккхара. Цул тӀаьхьа 13-гӀа, ثم اذهب إلى الصفا, и Сафа олуш болчу лам тӀе дӀагӀо хьо, فإن اقتربت منها, хьо цу герга хилча, цу Сафа олуш болчу ломана, اقرأ, ахь доьшийла قوله تعالى, лекха волчун дош, Бакъара сурат чуьра 158-гӀа аята, иза, إن الصفا والمروة, и Сафа, Марват олуш болу ши лам, من شعائر الله, АллахӀана билгалонех ши лам бу. فمن حج البيت أو اعتمر, цо хьаьжцӀа я Ӏумрате ваханчун, فلا جناح عليه, цунна къа дац хьуна тӀаккха, أن يطوف بهما, цу шина лом тӀехула и дӀа ца вахарх къа дац хьуна. ومن تطوع خيرا, ткъа шен лаамехь цхьамма диканаш дахь, فإن الله شاكر عليم, АллахӀ ву-кх ткъа баркалле хууш а, аьлла. Иштта и аят доьшу ахь Сафа лам тӀе дӀаваха хьо дӀавирзина, цу Сафа ломана хьо герга хилча. ХӀара аят доьший, тӀаккха цул тӀаьхьа олу ахь: أبدأ بما بدأ الله به. ХӀара жайни тӀехь ца далийна, кху далийна, до тӀехьа далийна, хӀокхахь хила дезаш дара иза. Со волало АллахӀа долийначуьнца, олий. Дуьйцуш дерг аятехь: إن الصفا والمروة, Сафа, Марват лам аьлла хьахийра-кх, дуьххьара Сафа хьахийра-кх, Сафа тӀера дӀадолийра-кх АллахӀа. ТӀаккха иштта Сафан тӀера дӀаволало со, АллахӀа волавелла Сафан тӀера дӀа, цо цу тӀера долийна, со цу тӀера дӀаволало и тӀаваф, цу юкъана дӀа со ваха, бохург дара лууш дерг. Ахьа, вай маттахь эр ду-кх иза. ХӀара аят Ӏарбу маттахь ша ма-дарра дӀадешчул тӀаьхьа, АллахӀа долийначу тӀера волало со аьлла, и дешнаш аьлла, тӀаккха цу Сафа лам тӀе хьалаволу хьо, хьайн бӀаьргашна и КаӀба хьагалла. ТӀаккха цу КаӀбан тӀе а вирзина, хьайн ши куьг айбина, АллахӀан хастам бина, АллахӀ воккха а вина, алхьамдулиллахӀ аларца, Аллаху акбар аларца, цул тӀаьхьа 14-гӀа, кху хьахийнарг, استقبل القبلة, къилбехьа вирзина, вай ма-аллара, хьо стехьа ма-валлехь воьрзуш вара хьо, وقل, ахь олийла тӀаккха. Вай иза билгалдаьккхина долу Далла хастам бина, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха хӀара дешнаш эр ду-кх ахь: لا إله إلا الله, АллахӀ воцург шена лолла дан хьакъ долуш кхин Дела ма вац, وحده, ша цхьаъ ву иза, لا شريك له, шеца накъост воцуш, له الملك, цуьнан ду паччахьалла, وله الحمد, хастам а цуьнан бу, وهو على كل شيء قدير, массо а хӀуманна тӀехь ву и ницкъ кхочуш. لا إله إلا الله, шена лолла дан хьакъ долуш АллахӀ воцург кхин Дела ма вац, وحده, ша цхьаъ ву иза, أنجز وعده, шен ваӀда кхочушйина цо, ونصر عبده, шен лайна гӀо а дина цо, пайхамар вара вуьйцург, وهزم الأحزاب وحده, цу тобанашна ша цхьаьна гӀо а дира цо, эша а йира цо, керстанийн тобанаш Мадинате Хандакъ гӀазотехь тӀебаьхкинчу хенахь. ТӀаккха иштта хӀара доӀа до ахьа: وكرر هذا الذكر ثلاثا, хӀара доӀа кхузза юха-юха олийла ахь, وادع الله بعده بما شئت, цул тӀаьхьа хьайн луучуьнца кхидолу доӀа дойла ахь, ثم قل, цул тӀаьхьа ахь олийла: أبدأ بما بدأ الله به, ас доладо АллахӀа долийначуьнца волало со аьлла. ХӀара вай билгал ма-даккхара, кхузахь ала дезаш дац иза, хьо Сафа лам тӀе дӀавоьдуш, хьо цуьнан герга хилча, и аят ахь дешначул тӀаьхьа тӀаккха олуш ду хӀара, хӀокху кхузахь олуш дац. ТӀаккха хӀинца и кеп, уьш дешнаш царна кхета атта хилийта цхьа аьлча вай. Цу Сафа лам тӀе и аят дешначул тӀаьхьа АллахӀа долийначуьнца волало со аьлла, и дешнаш аьлла, Сафа лам тӀе хьалаволу хьо хьайна КаӀба гур долчу барамехь. Цу хьалаволий, цу КаӀбан тӀе дӀа а верзий, хӀинца КаӀба гур долчу барамехь аьлла, иштта лаьмнаш долчух тера дац иза, я цигара го я ца хаьа суна, цига хьалаваьлча. Я цу метте хьо дӀакхаьчча, и КаӀба ган агӀо цига хуьлий ца хаьа суна. Делахь елахьа, и гур йолчу кепара, и гойла ца хилахьа, и КаӀба долчу агӀор, цу агӀор дӀа а вирзина, хьайн ши куьг айбина, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар аьлла. Цул тӀаьхьа ла илахӀа иллаллахӀ вахьдаху чекхдаллалца хӀара дешначул тӀаьхьа, тӀаккха хьайн луучу хӀуманца доӀа до-кх. Хьайн мел лу-кх. Хьайн деха дезарг, хьайн дагахь дерг, хьайн бала, гӀайгӀа, хьайн луург дуй, иза доьхуш, доӀа до ахь. Цул тӀаьхьа юха а, и ла илахӀа иллаллахӀ вахьдаху ла шарика лахӀу, иштта чекхдаллалц. Иза юха а даладо ахь, юха а доӀа до ахь. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа а иза доьшу ахь, хӀинца кхин доӀа ца до ахь. ХӀинца охьаву со цигара. ХӀинца Марва лам тӀе, Марва агӀора схьавогӀу хьо. Марва лам тӀе цкъа схьакхачале, 15-гӀа, ثم اسع بين الصفا والمروة سبعا, цу Сафа Марва лам юкъахьа ворхӀазза иштта дӀасавоьдийла хьо, وارمل بين العلمين الأخضرين, цигахь билгалъяьккхина ю баьццара лампанаш царний, и хьо чехка ваха везаш йолу меттиг. Цигахь тӀаккха хьайн чехка а воьдуш, цу тӀе кхаччалц хьайн паргӀатдӀа воьду хьо, цу и лампанаш чекх ма йовллехь, кхидӀа а паргӀатдӀа воьду хьо. И лампанаш царна билгалъяьккхина йолу меттиг ю цигахь тахана, лампанаш царна билгалъяьккхина меттиг ю иза, вуьшта и шина лом юкъе ю иза. Шина лом хӀокху лам тӀера охьавоьссинчу вукху лам хьалаволу ю хьоьга кхаччалц йолу меттиг ю иза. Цу хенахь иштта хила. ХӀинца нисдала некъ болчух тера ду иза, амма лампанаш, баьццара лампанаш царна билгалъяьккхина. Аса баьццара лампанаш хьо тӀекхаьчча, уьш чекх йовллалца, чехка болар царний гӀур ву хьо, хьо дӀавоьдучу хенахь, юхавогӀучу хенахь, хӀоразза а, ворхӀазза а. وليس على النساء رمل, амма зударшна дац и чехка бахар. والشوط يحسب من الصفا وينتهي عند المروة. 21, цкъа цхьа го буй, я цхьазза дӀасавахар, иза хьо Сафа лам тӀера Марва тӀе дӀакхаьчча цхьаъ вахана хьо, цу тӀера юха Сафа тӀе хьавеача шозза вахана хьо, кху тӀера юха дӀа кхузза иштта. Хьо цхьаъ дӀавахар, и цхьаъ лоруш ду. ДӀа а вахана, схьа а веана, иза дац цхьаъ лоруш. Хьо цхьаъ дӀавахча, Сафа тӀера Марва тӀе дӀакхечира, хьо цхьаъ чекхделлехь. ХӀинца цигара юха веа шиъ, юха Сафа, юха дӀавахча кхоъ, диъ, иштта. ВорхӀалгӀа дерг цу Марва лам тӀехь волу кхо тӀаьхьара и дина. ТӀаккха кхузахь чехка вахара лардан дезаш дерг хӀун ду? Хьайн гонахьа болчарна, баккхий берш хуьлийла, кхин хуьлийла, я кегийчарна новкъарло йийр йоцуш, нах дӀасадеттар доцуш, нахана зен ца деш, нахана новкъарло ца еш хир ду-кх хьайн чехка вахар, хьалхарнаш дӀа а ца тоьттуш чехка вахар. ТӀаккха хӀинца вай и дийцина долу Сафа лам тӀе хьо хьалаваьлча, цигахь деш долу и ла илаха иллаллахӀ дерг, цул тӀаьхьа деш долу доӀа, юха шолгӀа и ла илаха иллаллахӀ далар, юха доӀа дар, юха кхоалгӀа и ла илаха иллаллахӀ далийна, хӀинца кхин доӀа ца деш, цу тӀера охьавоьссира хьо, хӀинца Марва лам тӀе хьалавахар хьо, цигахь а изза до-кх ахь. ХӀинца вай дийцина долу Сафа лам тӀе воьдучу ахь деш хилларг до-кх ахьа, иштта цу буьххье хьалаволий, КаӀба гур долчу агӀоре гуш нагахь далахь хьалаволий, цигара гуш далахь, дацахь КаӀбан тӀе дӀа а вирзина, хьайн ши куьг айбина, Далла хастам бина, такбир дина, Аллаху акбар аьлла, тӀаккха ла илаха иллаллахӀ иза а дешна, тӀаккха хьайн лууш долу доӀа дина ю, ла илаха иллаллахӀ дешна ю, хьайн лууш долу доӀа дина ю, ла илаха иллаллахӀ дешна, тӀаккха юханехьа Сафа тӀе хьавогӀу хьо. Амма до дуьххьара хьавогӀуш, Сафа тӀе хьавогӀуш хенахь деш долу аят ду, и аят хӀинца хьо юха Сафа тӀе воьдучу хенахь доьшуш дац ахь. ХӀинца и дуьххьара хьо цига КаӀба кертара ара волуш, хьо Сафан герга хуьлуш хенахь, цигахь доьшуш дара, ахь кхин цул тӀаьхьа иза кхин юха доьшуш дац. ТӀаккха 16-гӀа: ثم احلق رأسك أو قصر, цул тӀаьхьа хьайн корта дӀабошийла ахь, я лоргийла ахь иза. والحلق أفضل, амма корта дӀабашар иза дезох ду хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадисехьа доӀа динера корта дӀабаьшчарна. Кхузза доӀа дира цо къинхетам бар доьхуш царна, корта дӀабаьшчарна. ХӀоразза асхьабаш хоттуш, и тӀаккха корта лергинчарна олуш. Пайхамар юха и корта дӀабаьшчарах къинхетам бе олуш. Юха асхьабаш иза олуш, пайхамар юха иза олуш. ТӀаккха доьалгӀа дира цо: والمقصرين, дӀабаьшчарна аьлла. Церах бе аьлла. Цундела дезох дерг, чӀогӀа дезох дерг корта дӀабашар ду. Хьо цига кхаччалц дӀавахана хилча, и хӀун дан кхоор ю и мас, оцу дозалле. Пайхамар кхузза дина долчу доӀан бух хьо кхачийта цхьа мах бац цу меса и корта дӀабашийта. ТӀаккха берриге а корта дӀабашар. И дӀабашар машинкеца хила дезаш дац иза, уьрсаца, лезвица дӀабашар и корта. Иза дезох дерг ду. Ткъа и корта дӀабашар, иза божаршна бен дац, зударшна дац. Зударий даиманна шайна хӀунда олий, цхьа цу хӀуманашна реза ца хуьлу, делахь хӀокхахь дерриге хала мел дерг божаршна ду, зударшна чехка баха ца беза зударий, корта баша ца деза зударий. Ткъа зударшна мас ларгар ду. Мас ларгара, цхьа миччахьанара мас схьалаьцна лоргур яц цо, и шен ерриге меш ю, уьш схьалаьцна кӀажарийн дала, масала, цуьнан цхьа пӀелг буьхкал мас, меш лоргур ю цо. Ткъа боьрша стага а нагахь, и чӀогӀа шен меш кхоийна, и корта дӀабаша лууш вацахь, дӀабошуш ша и бацахьа, тӀаккха а цо цхьанхьара хьалхара мешший я тӀехьара мешший тукар тоьхчахьана кхачо яц. Дерриге коьртера меш ю, уьш ша цхьа кӀеззиг, и дерриге коьртера меш чулоцуш хила дезаш ду цуьнан и ларгар. Уьш коьртера меш тайича хенахь муха хир дара, иштта оцу кеппара ерриге коьртера меш ю хьан ларгийша, де цхьана хьалхара я тӀехьара цхьана хьалаьцна мас лергчахьана кхачо яц, нагахь лоргуш валахь дӀабаша ца лен корта. وبذلك تمت عمرتك, хьан Ӏумрат чекхделира. И дара-кх и дерриге и Ӏумрат. Цхьа хала ма дац. Вай жиммал кхето бохуш, кху жайна тӀехь доцург а юкъа а далош, жиммал цхьа даьржино, я шуьйро, я дехо нисделла-м хир ду. Дала юха ладоьгӀчахьана, я вуьшта аьлча, цхьа хала хӀума дац, хӀинца ши кехат дуьзина къамел дац-кх иза. И Ӏумратах дерг хьуна суннатех хила ма-деззара дерриге, шен суннатех хила ма-деззара хьуна билгалдоккхуш долу болх и бу-кх. Ас кепара и далахьа, цу хӀуманна терго ца еш, цу хӀуманца я бала ца кхочуш, я и Ӏамо ца гӀерташ, я цунах тӀекхиа ца гӀерташ, тӀаккха цундела хийла суннатехь доцург лелош, я и суннатехь дерг ца деш, доккха хийла мо и шен Ӏумрат дар, и нийса дерг шена ца довзар. Ткъа довза хала ма дацара-кх вайн магар. ТӀаккха цул тӀаьхьа: أكثر من الصلاة في المسجد الحرام, цу хьарам, цу хьаьжцӀа маьждигехь ламазаш дукха дойла ахь. فإذا عجزت عن الصلاة قائما, нагахь дӀахӀоьттина ламаз дан хьо кӀадвеллехь, فصل جالسا, охьахиъна дехьа, فالصلاة فيه, хӀунда аьлча цигахь деш долу ламаз, ب100 000 صلاة, 100 000 ламаз санна ма дара. Тохура деара вайна хӀара. أكثر من الطواف حول البيت, цу хьаьрцан тӀаваф дар, го бахар, уьш а дукха делахь, لأنها, хӀунда аьлча иза عبادة لا تصح إلا في المسجد الحرام. Цига хьаьрцахь бен хьоьга кхин цхьанна а кху дуьнен чохь далуш доцуш долу Ӏибадат ду хьуна иза. يستحب لك بعد الانتهاء من العمرة, Ӏумрат дина хьо ваьлча, тӀаккха хьуна суннат хуьлу-кх, الذهاب إلى المدينة النبوية, пайхамар Мадинате вахар, لتصلي في المسجد النبوي, пайхамар маьждиг чохь ламаз дан, ومسجد قباء, Къубаъ маьждиг чохь ламаз дан, وتزور قبر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара кашан зерат дан, وقبور أصحابه رضي الله عنهم في البقيع, Бакъиъ олуш долу кешнашкара пайхамар асхьабашна кешнашна зерат дан вахара, иза суннат ду хьуна, тӀаккха цхьа Ӏумратах дерг дӀадирзина даьлча, Мадинате ца воьдуш, Мадинат маьждиге ца кхочуш, пайхамар, цуьнан зерате ца кхочуш, каш тӀе, я асхьабийн кешнаш тӀе зерате ца кхочуш, дӀа ма гӀойла хьо. Сиха ма лойла хьо оццул, цига кхаьчча, цига чекх а ваьлла, дӀагӀур ву хьо. ХӀара суннат ду хьуна, оцу кхаччалц дӀавахана хилча, лардойла ахь иза, бохура. Делахь хӀокхахьа цхьа кхетам кхолла мега, дехьа вай дийцира, кешнаш ваха мегаш ца хилар, кешнашка ваха мегаш ду, кешнашка аьлла. Кешнашка ву аьлла воьдуш ву хьо, хьайна цунах хьехам хилийта, цу веллачун, цуьнан дахь доӀа а дан аьлла воьдуш ву хьо. Ткъа цхьа каш къастийна зерат ду иза аьлла, я цхьа веза стаг ву хӀокхахь аьлла, цига леррина цу, хӀара еза меттиг ю аьлла, хӀара деза каш ду аьлла къастийна, ас дозаллица вахара, и мегаш дацара. ТӀаккха хӀокху меттигехь хӀунда хьахийра? ХӀокхахьа пайхамар маьждиг царний, я Къубаъ маьждиг царний хӀоьттина элий иза. Иштта мегаш ду. Масала, хьо воьдучу хенахьа, цу Мадинате хьо воьдучу хенахь, пайхамарийн каш тӀе хӀотта воьду со аьлла ният царний, я Бакъиъахь болчу пайхамар асхьабийн кешнаш тӀе хӀотта воьду со аьлла, и мегаш дацара, и нийса а дацара. Мегаш дерг, нийса дерг хӀун ду? Пайхамар маьждигехь ламаз дан воьду со. Къубаъ маьждиг чохь ламаз дийр ду ас аьлла. Цу ният царний дӀавоьду хьо, тӀаккха дӀакхаьчча пайхамар кашан зерат до ахь, Бакъиъахь болчу пайхамар асхьабашийн кешнашна зерат до-кх ахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа: أعمال لها أجر العمرة. Ӏамалш ю Ӏумрат даран шен ял йолуш йолу. Ахь кхерах муьлхха Ӏамал йича, Ӏумрат динчу санна хьуна ял хуьлуш йолу Ӏамалш, уьш ийца волу хӀара кхузахь. Кхуза цхьа кхо Ӏамал хьахайо цо, цу тӀехь жайна чекх а долу. لا تحرم نفسك بعد رجوعك من عمرتك. Цу Ӏумратера хьо юхавеача, хьо ма ваккхалахь ахьа من هذه الأعمال, хӀокху Ӏамалшах. فإنها لها أجر العمرة, кху Ӏамалший Ӏумратан, Ӏумрат дича санна йолу ял ю хьуна. Ткъа кхо кхузахь хӀара къамел цу Ӏумрате цӀа веанчуьнга аьлла дерзий, делахь и къамел цу Ӏумрате кхачаза волчунна, цига вахаза волчунна, цига ваха таро йоцчунна кхин а чӀогӀа догӀуш дерг ду кхара. Важа-м ваха а вахана, цӀа вахана, ткъа хьо таро йоцуш, хьо хӀинца кхача са а туьйсуш, кхача ца луш Ӏаш верг ву, амма и цига кхаьчна волчо йоккхуш йолу ял юй, иза хьоьга яккхалуш ю-кх. ХӀокху кхаа балхах муьлхха болу болх ахь кхочушбича я лелабича. Хьалхара дерг: الصلاة في جماعة, ламаз жамаӀатехь дар. عن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Абу Умамат дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: من خرج من بيته متطهرا إلى صلاة مكتوبة, шен хӀусамера араваьлларг ламаз карахь долуш, фарз ламазе ваха маьждиге, فأجره, цуьнан ял, كأجر الحاج المحرم, и ихьрам дихкина волу хьаьжочун йолу ял ю хьуна цуьнан. ومن خرج إلى تسبيح الضحى, и суннат ламазан, духьа ламазан хуьлу иза, араваьлларг шен хӀусамера, لا ينصبه إلا إياه. Цу хӀумано бен кхин кӀадвина а воцуш, аьлча, кхин гӀуллакхана ваьлла вац иза, деккъа хӀара цхьа гӀуллакх долуш. Шен цхьана туькана воьдучехь гӀур ву ша аьлла, вахана вац иза, деккъа цу Ӏалашонна араваьлла-кх иза. فأجره كأجر المعتمر, ткъа цуьнан ял Ӏумрат динчун йолу ял ю хьуна цуьнан. وصلاة على أثر صلاة, ламазан тӀаьххье деш кхин а ламаз дар, لا لغو بينهما, цу шинна юкъахь дуьненан къамел доцуш ахь динехь, كتاب في عليين, уггар лаккхарчехьа дӀаяздина ду хьуна иза. Хьадис Абу Дауд дийцина ду, 558-гӀа лоьмарца. Хьадисехь дуьйцург Хьадисехь дуьйцург фарз ламазан. Фарз ламаз маьждигехь оьцур ду ас аьлла. Араваьлла а воцуш, хьайн чохь ламаз эца а эцна, ламаз карахь долуш. Муьлхха а цу пхеаннах фарз ламазан ваха араваьлла-кх хьо. Хьан ял ихьрам дихкина волу хьаьжо санна ю хьуна хьан ял, бохура пайхамар. Ткъа фарзана а доцуш, кхин суннат ламазан, маьждигехь суннат ламаз дан ваха аьлла, араваьлла-кх хьо. Цуьнан и суннат ламаз цига ваха, цигахь и дан бен кхин Ӏалашо а йоцуш. Цхьана хьайн гӀуллакхана, цхьана вахана вовшех чу хьовсуш вац хьо, де а цу Ӏалашонна араваьлла вара-кх хьо. Цуьнан ял Ӏумрат динчу санна ял ю хьуна цуьнан бохура. Ткъа шина ламазан тӀаьххье ламаз дар, цу шинна юкъахь дуьненан къамел а доцуш дина долу ламаз, иза уггар лаккхарчехь Далла гергахь дӀаяздина ду хьуна иза. Масала, цхьа ламаз дина ахь, и дина ваьлча, цуьнан тӀаьхьа юха кхин цхьа ламаз доккху ахь, суннат хуьлийла иза, хӀун делахь иза. Амма кху шина ламаз юкъахь дуьненан къамелах хӀума ца олуш, хьахо Дела хьахийна, хьан хьалагӀаттина юха кхин цхьа ламаз ахь дарра, уггар лаккхарчехь дӀаяздина ду хьуна иза бохура. Ткъа кхуза коьрта кху хьахийнарг, суннат ламаз маьждигехь дан ваха хьо араваьлча, Ӏумрат динчу санна, цу гӀуллакхана бен ваьлла воцуш хила везаш ву-кх хьо. Ӏумрат динчу санна ял хьуна хуьлуш, а фарз ламазана хьо ваханехь, ихьрам дихкина волу хьажо санна ду хьуна хьан иза. ШозлагӀа йолу Ӏамал: صلاة الفجر في جماعة, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина, والجلوس إلى شروق الشمس, тӀаккха малх хьалабаллалц цига хиъна Ӏийна, لذكر الله جل جلاله, сийлахь тоьлла волу АллахӀ хьехош. Маьждиге вахана хьо Ӏуьйра ламазан. ТӀаккха ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа цӀа а ца воьдуш, малх хьалабаллалц Дела хьахош, Къуръан доьшуш, азкар доьшуш Ӏа-кх хьо, дуьненан къамелаш деш ца Ӏа хьо, юккъера вистхилар-м ша ду. Амма дукхах йолу хан Дела хьахош дӀаяхьа-кх хьан азкар дешарца, кхин муха кепара Дела хьахорца я Къуръан дешарца. ТӀаккха духьа хан хилча, хьайн духьа ламаз дина хьо дӀавахча хуьлуш дерг хӀун ду? عن أنس дуьйцу, رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: من صلى الغداة في جماعة, и Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина, ثم قعد يذكر الله, цул тӀаьхьа АллахӀ хьахош саца а сецна, حتى تطلع الشمس, малх хьалабаллалц, ثم صلى ركعتين, цул тӀаьхьа ши ракаӀат цо ламаз динехь, и духьа ламаз дира цо хӀинца малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, كانت له كأجر حجة وعمرة, хьаж-Ӏумрат динчу санна ял хир ма ю цуьнан. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, قال رسول الله, иза кху жайна тӀера юкъара даьлла, амма вуьшта хьадисехь долуш дара иза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла-кх: تامة، تامة، تامة аьлла. Кхоччуш, кхоччуш, кхоччуш аьлла, кхузза элира-кх цо. Хьаж-Ӏумрат динчу санна ял хир ма ю цуьнан, кхоччуш, кхоччуш, кхоччуш аьлла. Ткъа хӀара ял яккхар кхоччуш хила дан дезарг, боьрша стаг, масала, тӀекхоччехь шен маьждиг далахь, Ӏуьйра ламаз дина маьждиге воьду, жамаӀатца Ӏуьйра ламаз до цо, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цу чохь вижина ца Ӏуьллу иза, я дуьненан къамел деш, телефон ловзош ца Ӏа иза, Дела хьахош Ӏа-кх. Цу юккъера цхьацца вистхилар нисделлехь, хӀума дац, амма дукха йолу хан Дела хьахош дӀаяхана-кх цуьнан. Азкар доьшуш хуьлийла, кхечу кепара, я Дела хьахийна хуьлийла цо, я Къуръан доьшуш Ӏийна хуьлийла иза. ХӀинца духьа хан хилча, малх хьалаболучу хенахь, и цхьана 10-15 минотехь хьалабаллалц собар дина, хьан гучубаьллачул тӀаьхьа 10-15 минотехь и цамза барамехь айба а балийтина, тӀаккха духьа ши ракаӀат суннат ди-кх ахь, хьаж-Ӏумрат динчу санна кхоччуш, кхоччуш, кхоччуш бохура пайхамара ял яккхий ахь. Ткъа хӀара ял яккха йиш ю зударий, зударша муха йоккхур ю аьлча, уьш маьждиге ца боьлху, амма цара Ӏуьйра ламаз шен хенан жамаӀатехь, шен ламаз деш йолу, масала, хӀоранна шен хӀусамехь ламаз деш цхьа чоь хуьлу-кх, оцу чохь деш, я цу меттехь деш. Оцу ша ламаз дина йолу и чоь юй, цу чуьра дехьа чу ер йоцуш, цу чохь соцур ю-кх иза. ДӀа а ца юьйш, тӀаккха я дуьненан къамелаш деш ца Ӏаш, шен Дела хьахош, азкар дешарца, Къуръан дешарца духьа хан хиллалц Ӏа а Ӏийна, цул тӀаьхьа шен духьа ши ракаӀат дичхьана, и ял яккхало-кх цу зудчуьнга. ХӀара хьадис Тирмизис дийцина дара, 596-гӀа номерца. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа йолу Ӏамал: التسبيح والتكبير والتحميد بعد الصلوات المكتوبة. Фарз ламазашал тӀехь СубхьаналлахӀ, Аллаху акбар, АлхьамдулиллахӀ бахар. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, цо аьлла-кх, АллахӀ реза хуьлда цунна: جاء الفقراء إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пекъарш баьхкира-кх пайхамарна тӀе, فقالوا, цара элира: ذهب أهل الدثور, и хьал долу нах бахана-кх, من الأموال, оцу шайн даьхнашца, بالدرجات العلى, лакхара даржашка бахана-кх уьш, والنعيم المقيم, даиман долчу ниӀмате, يصلون كما نصلي, оха ма-дарра ламазаш до цара, ويصومون كما نصوم, оха ма-кхаббара марханаш кхобу цара. Делахь, ولهم, церан, فضل من أموال يحجون بها, цара уьш кхин а базбелла, цул лакхабевлла уьш, من أموال, шайн даьхнашца. ХӀун до цара? يحجون بها, цу даьхнашца хьаж до цара, ويعتمرون, Ӏумрате боьлху уьш, ويجاهدون, жихӀад до цара, цига жихӀаде и дӀахьийтарца делахь, я шайш и жихӀадан шайн кечам бой арабовлар делахь, ويتصدقون, сагӀанаш доху цара. قال, тӀаккха пайхамара элира. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь далийна ду, Бухари чохь 843-гӀа номерца, Муслим чохь 595-гӀа номерца. Амма хӀинца хӀокху тӀе кхаччалц долу дешнаш дуй, уьш Бухари чуьра дешнаш дара. ХӀинца кхидӀа долу дешнаш, уьш Муслим чуьра ду. قال, пайхамара элира тӀаккха: «أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم». Ас Ӏамадай шуна тӀаккха цхьа хӀума, «تدركون به من سبقكم», ас шайл хьалха бевллачарал а, ас шайл хьалха бевллачарна шу тӀаьхьакхуьур долуш, «وتسبقون به من بعدكم», шайл тӀаьхьарчарел шу хьалха а девр долуш долу хӀума Ӏамадай ас шуна аьлла. «ولا يكون أحد أفضل منكم», ткъа шул веза хир ма вац цхьа а, «إلا من صنع مثل ما صنعتم», аша диннарг цо дахьа а бен, шул хьалха кхин цхьа а вер воцуш долу оццул деза хӀума Ӏамадай ша шуна, элира асхьабаш, аьлча пайхамар цаьрга. «قالوا», цара элира: «بلى يا رسول الله», Ӏамаде дера, кхайда АллахӀан элча аьлла. «قال», пайхамар элира: «تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة». ХӀора фарз ламазан тӀаьхьара 33-зза «СубхьаналлахӀ, АллахӀу акбар, АлхьамдулиллахӀ» олийла аша аьлла. 33-зза «СубхьаналлахӀ», 33-зза «АллахӀу акбар», 33-зза «АлхьамдулиллахӀ». ХӀора фарз ламазан тӀехь элира-кх аша. ХӀинца и хӀун ду шуна цунах хир дерг, пайхамар? «تسبقون به من، تدركون به من سبقكم». Оцу Ӏамалшкахь шайл хьалха бевлларш буй, царна тӀе а кхуьур ду шу, «وتسبقون به من بعدكم», шайл тӀаьхьарчарел хьалха а девр ду шу. «ولا يكون أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم». Аша санна и лелийнарг бен, кхин шул а цхьа а веза а хир ма вац. Аша санна и лелийнарг бен, шу дарже кхочу стаг а хир ма вац. Оццул деза долу хӀара суннат, ахь ойла ехьа. И кхочушдеш мел кӀезиг хуьлу. И кхочушдеш мел кӀезиг хуьлу, и ламаз дина ваьлча тесбахь даккхар ду-кх иза. Тесбахь даккха ца хаьа, хаа дезаш хӀума дац. СубхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар, хӀора а церах 33-зза ала хаьий хьуна, тесбахь ду-кх ахь доккхуш дерг. КхидӀа хьалхара, тӀаьхьара, кхин хьалхара, тӀаьхьара цунна хӀокхерах хоттаделла деша дезаш хӀума а дац. Хьайна хаьа ахь кхин а доьшуш дерг, масала, дешахь, ахь сов мел доьшу, хьуна ял алсам ю-кх, масала, и тесбахь даккхар кеп вайна юкъахь чӀогӀа цакхетамехь лаьтта и болх. Муха лаьтта аьлча, маьждигашкахь тахана а цхьаьна вайна юкъахь муха лела, и тесбахь имамо доккхуш. Имамо тесбахь доккху, тӀаьхьарчара, я жамаӀатехь баьхкинчара тӀаьхьара олу. Иштта хӀума дан дац. Иштта хӀума дан дац. И ца хилар совнаха, имамо даьккхина долчу тесбахьах хьуна хуьлуш цхьа а хӀума дац. Имамо субхьаналлахӀ ца аьлча, субхьаналлахӀ ала ца хаьа хьуна. Цо алхьамдулиллахӀ ца аьлча, алхьамдулиллахӀ ала ца хаьа хьуна. Цо АллахӀу акбар ца аьлча, АллахӀу акбар ала ца хаьа хьуна. Хаьа, тӀаккха ахь айхьа ала иза. Цо хьалхара доьшуш дерг, тӀаьхьара доьшуш дерг ма ца хаьа, ца хаьа ахь. И цо дешчух хьуна иштта ма дац хӀума кхочуш. И цуьнан ду. Цо дешнарг хьуна хӀума дац кхочуш. А хӀорш и хьалхара, тӀаьхьара хӀума ца дешча ала мегаш дуй, субхьаналлахӀ, АллахӀу акбар, алхьамдулиллахӀ? Ва ду де, хӀунда дац? Гуш дац цу хьадисехь? ХӀокхул хьалхара хӀара деша, тӀаьхьара важа деша ца боху пайхамар. Амма уьш дешар, уьш долуш ду суннатехь. И пайхамар лелийнарг, хӀинца, масала, цу тесбахьан кеп муха ю суннатехь? Цхьацца бес-бесара хьадисашкахь даьхкина ду. Фарз ламаз дина ваьлча пайхамар хӀара а элира, важа а элира, масала, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар элира 33-зза. ТӀаккха ла илахӀа иллаллахӀу вахьдаху ла шарика, иза дийшира, Аятул Курси дийшира, кхидерг дийшира, иштта бес-бесара даьхкина ду уьш. Церах уьш дерриге ахь леладахь, дика ду-кх хьуна. Церах хьайна хуург ахь леладахь, ахь лелийнарг ду-кх хьуна. Церах цхьаъ бен ца леладахь, кхочуш хилла-кх хьан тесбахь даккхар бохуш дерг, масала. Ткъа кхидерг цхьа а хӀума ца хуучунна, субхьаналлахӀ, АллахӀу акбар, алхьамдулиллахӀ, 33-зза хӀора а церах ала, иза массарна хаа ма хаьий? А маьждигехь жамаӀатехь вайна юкъахь лелаш дерг, ахь деш дерг иштта иза бен ма дац, имамо доьшу, цо дешнарг цуьнан ду-кх, хьуна цунах кхочуш ма дац. Цундела хӀара нийса кеп, цуьнан цу хӀуманах нийса кхетча, суннатехь нийса дӀанислора иза, и бидӀат кеп ца лелаш вайна юкъахь. ТӀаккха ахь, и имамо дан дезаш дац, хӀора мо шен-шен даккха дезаш ду, аша, Ӏам, мила ву и цунах Ӏама гӀерташ? Я Ӏам мила ву иза? Мел шераш ду вай, иттанашкахь, ткъаннашкахь шераш дӀадоьлхуш ду, тесбахь имамо доккхуш. Амма цу чубохучарах цхьа а Ӏам хезний хьуна, я хезар вац. ХӀунда аьлча Ӏама гӀерташ цунах бала болуш стаг ма вац. Иштта имамо даьккхича хӀорш шайн паргӀат болуш бу. Ма дан аьлча нийса цунах кхеташ бац цу хӀуманах. Нийса кхетча, и хьалхара, тӀаьхьара цигахь деша дезаш хӀума дац, тесбахьана суннатехь, масала, дуьххьара хӀара деша деза, шолгӀа хӀара, кхоалгӀа хӀара, иштта дича бен тесбахь ца хуьлу аьлла, цхьаллиг цхьа хӀума дан дац суннатехь деана. Суннатехь вай ма-аллара, хӀора ша-ша хьадисашкахь даьхкина долу и белхаш, я и олуш дерш, уьш ахь церан муьлхха цхьаъ леладахь, хьо кхочушдинарг ву, церан уьш дерриге а леладахь, гуттар а дика ду-кх. Амма хьуна дерриге ца хаьа, цхьаъ хаьа хьуна, муьлхарг хаьа хьуна, масала, 33-зза субхьаналлахӀ ала хаьа хьуна, 33-зза алхьамдулиллахӀ ала хаьа хьуна, 33-зза АллахӀу акбар ала хаьа хьуна. Ала иза. И ахь аьлча хьуна хуьлуш йолу ял хӀун ю? И ахь аьлча кхин цхьа а хьалхара, тӀаьхьара хӀума ца доьшуш. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, ламазан салам деллехь, фарз ламаз ду-кх, фарз ламаз. И салам деллехь, аца хьо Ӏаччохь далахь, я сихха хьалагӀаьттина хьо дӀагойтушехь далахь, ахь иза, и цу кхаа дашах хӀора 33-зза алахь, хьуна хуьлуш дерг хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцуш дерг, шайл хьалха бевлларш, цу еза Ӏамалшкахь шайл хьалха бевлла болу нах буй, царна тӀаьхьа кхуьур ду шу, кхечарел хьалха а девр ду шу. Амма шул деза волуш, шул веза волуш цхьа а хир а вац. Аша санна и олуш хилларг а бен. Кхин хир а вац. Оцу кепара деза дара и дешнаш. فرجع فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа и мухӀажиршна юкъара пекъар болу, и пекъарш юхабаьхкира АллахӀан элчанна тӀе, فقالوا, цара элира: سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا. И хьоладай, тхан вежарий болу хьоладай, царна хезна оха динарг. ХӀинца оха хӀара ламазал тӀаьхьа хӀара олуш хилар, кхуьнан дозалла царна хааделла, царна тосаделла, ففعلوا مثله, тӀаккха цара иза дан ма долийна. ХӀинца юха хьалха ма бевлли, иштта хилла аьлла, юха арз дохьуш баьхкина уьш пайхамар тӀе. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха АллахӀан элчано элира: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Иза Делан комаьршо ю-кх, шена луучунна ло цо иза. ХӀун дийр ду? Шай дерг деш, кхин дан хӀума дац вай. Церах хьалха девр долуш, шу царна тӀаьхьакхуьур долуш болх ша бийцинера, ай болх цара а бина, шайн даьхнаш царна харжеш а бу уьш, кхин тӀе хӀара белхаш а, хӀара болх а цара лелош болу, хьалха бевлли уьш шуьла, хӀун дийр ду? Дала шена лууш верг вазво, шена луучунна лой аьтто, шена луучунна До цо и дика, масала, дан хӀума дац вай, шен луучун деш ду-кх АллахӀ, элира элчано. И хьадис Бухари, Муслим дийцина ду, Бухари чохь а вай билгалдаьккхира. Иштта кху тӀехь чекхдолу хьаж аьлча Ӏумрат, пайхамар ма-дарра Ӏумрат муха дан деза дуьйцуш долу жайна. ТӀаккха кхузахь дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.